Cei Connah. Mewn â hi, allan gan Harrison. Ia, hwnna'n bêl dda, syniad yn dda o ganol y cae, cyfle arall i'r hoeddi mewn. A'r ergyd na di wedi gwrdd ar y hwyd gan Harling ydi o. Fe gafodd o afel campus arni. Ac mae Cei Connah wedi ildio gol am y tro cynta y tymor hwn. Cei Connah yn lle mynd am y coes chwith, yn defnyddio'r coes dde, coes wan, nôl at draws ar y cyffyrddiad gyntaf, a Harling jyst yn deall y ffordd mae'r bêl yn mynd i redeg ar y cyffyrddiad gyntaf, yn defnyddio'r cyflymder ar y bêl. Gorffeniad dda iawn gan Lewis Harling. Jordan Davies yn ôl at Chris Owens. O, mae hwnna'n hydd! Ac o'r diwedd, mae o'n gadael i farc. Ac yn ei gêm gynta dros i glwb newydd, mae Byron Harrison wedi sgorio dros Cei Connah. Pen-y-bont i amddiffyn yn dda iawn am 35 munud, o fydd Rhys Griffiths yn gandryll, ond pa'i cymryd unrhyw beth i ffwrdd o'r ffordd nath e gorffen. Oedd hwnna'n anodd achos oedd e'n bwntio reit o flaen, mae hwnna'n sgil anodd iawn, ond ti'n gallu gweld bod e wedi arfer gyda sgorio goliau, gwybod yn union ble mae'r gol. Harrington, nôl mewn â hi. Mae'n dibynnu i bwy mae'n disgyn. Horan! Ac oedd na wiriad ar ei ergyd o hefyd. Bach yn un ffordd fel gol Harling yn y hanner gyntaf, ffordd nath e darllen y chwarae. A wff, oedd hwnna'n agos. Mae'n hynod o glos rhwng y ddau dîm. Oedd hi bron a bod y gol i'w rwyd i hun gan Callum Morris. A mi oedd Oliver Byrne i fod y deg yn effro iawn fanna. Harrington nôl at Owens, unwaith eto ar ei droed chwyddama. Rhys Griffiths yn sgrechiad, gwyliwch ac am arbediad, ond wedi deud hynny. Harry Williams ddim cael gafel arni na fo. Oedd hwnna'n cyfle eirais. Fi'n gwybod sut mae fe'n methu hwnna unrhyw le arall. Mae wedi rhoi y syth at Morris yn y gol fanna. A digon o amser gyda fe hefyd. A note on the defensive performance, Gwennan Harris named Billy Borg as your man of the match. It just sums up defensively how much of a shift you guys put in. Everybody put a massive defensive shift in, but I have to say, if I was going to war tomorrow, Billy Borg should be with me 100%. And how much confidence are you going to take from this going forward, Rhys? We've got to take confidence every time we play the champions. We give them a tough game. They could have nicked the winner at the end. We all watched the game. But we were resolute, we stuck to our task, and we got a great point. Fi wedi blino lan i fod yn onest. A fi'n credu mae pob un yn y tîm wedi blino hefyd, ond na, chymod, sticio ni gyda'i gilydd a gaethon ni canlyniad ffantastig yn y diwedd. I think they worked hard enough, they deserved a point for their hard work. We didn't deserve 3 for our quality, because we dominated the game from start to finish. But our quality is not good enough, simple as that. In the final moments, we're not good enough, and their work and their honesty deserved the point. Pwyntieddi yn erbyn y pencampwyr, gaethoch chi bwynt yn erbyn Bala yn y penwythnos agoriadol. Mae'n rhaid bod y canlyniad yn rhoi lot fawr o hyder i Pen-y-bont. Ydy, lot fawr o hyder. Fi'n credu ni jyst yn adeiladu o'r tymor diwetha. Ni moyn trial wneud yn well na beth wnaethon ni tymor diwetha na'r agwedd sydd gyda Rhys Griffiths. Mae fe moyn pwysio ni trwy'r amser. Ond fi'n credu 3 gêm gyfartal, so mae eisiau ennill nawr.